Lamano langma Tiprasa kami belai kheno jwngjal wngwi tongkha. Watwi pamtwi phaikhe malkhung laiswi maya, hati habao thangmaya, rwng swrwngnairok belai kheno kotor jwngjal achai tongkha. Obo haino koktwmao saimankha, Belbari RD block bai khopjak Basuram kami belai kheno kotor jwngjal wngwi tongkha. Election ni bwskango simi vote san paio, vote ridi hinwi mungsa Tiprasa kami khel khaiya. Obo haino koktwma kasai phaikha. Norok khwnai naidi, tamo kok saka kamini lukurok. Ba yakung rok kaham khe kuphung ya khlai, yakung kaham khe choli mani abswk chimni chwng sano haste hapangno tai alada babe rwi maya phano chwngno sudu himnani twi abo simi buda borok chwngno sujuk rwi maya ba chwngno abo simi sujuk rwna nang. O vote gan hwnkhe tam sanpai ang tongo yak tisamala naidi buini talka bo nangkha khe rosrok bo mano aske hai yak ti tisai se salai pai borok tak chwngno ko bosor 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 koi bosor wng thangkha tobse tak chwng lama poinsa se kaham khe ma himya wngkha yang ni chwrai rok omo watwi bai twi tor hwnkhe himwi maya chwrai rok silo kajago hoito rini kwlai boi rok tobsa sio. Guardian rok phai par khai mar phai. Hoito ba delivery wngkha, hwnkhe yang to gari thang maya. Hwnkhe waying bai khe balwi yang ko tisai, mura o tisai ma, mar. Hai khe se choli ma tongo je. Hwnkhe je muya phalsanai rok bo haino yang ni je muya phalsa o, muikhwtwng phalsa o. Sorkari to kun sujug subidar maya. Hwnkhe muya phalsa no suse chwng sujug subidar se maliya, kaham se ma hinya. Gabon bagwi chwng buihai tei kwbangma sanmung to sanya chwng. Obo chwng nango twi lama. Aswk le chwng jeska phano nango tai khe tak swk jora twi. Emne tak oro Bikram Molsom, chini obo to Bikram Molsom ponchayat khopjago. Hwnkhe tabuk oro simi no prai 95 poribar hai ka o ta chini obo. Bolo hwnkhe Belbari RD block. Ani sinimung Roti Debbarma.